We would like to welcome you all on behalf of Democratic Youth Union of Eastern Kurdistan. ئێمە ئەوڕۆ زۆر خۆشحاڵین کە بەیەکەوە کۆبووینەتەوە بۆ یەکەمین جار بەشێک لە وڵاتانی دنیا هاتوون سەردانی بنکە و بارەگاکانی حیزبی دێموکرات و ڕێکخراوی یەکیەتیی لاوان دەکەن. We are happy to be here today for the first time that you all coming from different countries to visit us here in our camps. تا چەند دەقەی دیکە بەڕێز سکرتێری گشتی حیزب دێت پێی خۆش بوو چەند قسەیەکتان دەگەڵ بکە سەبارەت بە خەباتی کورد لە ڕۆژهەڵاتی کوردستان و خەباتی حیزبی دێموکرات و تەنانەت دۆخی ئێمە لە تاراوگە و مۆدێلی مبارزە و خەباتمان. In the next few minutes, the Secretary General of PDKI will join us and we will discuss about the situation, about what we have been doing here, especially in the region. زۆر خۆشحاڵین بەڕێزان نوێنەری بەرپرسی بەشی پەیوەندیەکانی حیزب کاک محەممەد نەزیف قادری، کاک فواد خاکی سکرتێری پێشووی یەکیەتیی لاوان، کاک مەولود سوارە نوێنەری حیزب لە ئینتەرناسیۆنال کە بەشێکتان دەیناسن لێرەن. Kak Mohammed Nazif Qadri, the head of PDKI relations, the first one. Second one, Kak Fuad Khaki, who was the former Secretary General of our youth union and deputy of PDKI Administrative Center. The next one, Kak Maulud Swara. I'm sure for some of you he's well known as he's the representative of PDKI in SI. ئەمە نام هەوێ جارێ بەحسی لاوان و کاری ڕێکخراوەیی بکەم پێم خۆش بوو تاری سکرتێر لە پێش ئەو قسانەی ئێمەوە بێت تا چەند دەقەی دیکە دەگاتە ئێرە. I would like to start with the speech of the Secretary General and we will continue with our speech. دەو فاسلەیەدا تا بەڕێز سکرتێری گشتی دێ پێم خۆشە هاتوونە کوردستان کوردتاندی مۆدێلی حکومڕانی کوردیتاندی کوردیش دەتوانێت دەوڵەتی خۆی هەبێ دەگەڵ هەموو ئەو ئاڵنگاریانەی کە لە ڕۆژهەڵاتی نێوەڕاستدا هەن ئێمەی کوردیش بە دوای مافەکانی خۆماندا دەگەڕێین ئێرە بەشێک لە کوردستانی ئێمەیە. In the meantime that we are waiting for the Secretary General, we would like to welcome you all again, once again. You are here in Kurdistan. We are here also, we see here as our part also as Kurdistan. بەناوی یەکیەتیی لاوانی دێموکراتی ڕۆژهەڵاتی کوردستان زۆر بەخێراتنی بەڕێز سکرتێری گشتی حیزبەکەمان حیزبی دێموکراتی کوردستانی ئێران دەکەم کە ئەوڕۆ وەختی خۆی تەرخان کردووە دەگەڵ 18 ڕێکخراوی جیهانی لە ئاستی ئینتەرناسیۆناڵی سوسیالیست کۆ ببێتەوە. On behalf of Democratic Youth Union of Eastern Kurdistan, I would like to welcome Mr. Mustafa Hijri, the Secretary General of PDKI. Thank you for his time to be here. Today we see people from 18 countries all over the world. من تریبون لێ اختیار بەڕێز کاک مستەفا دادن. Welcome to south of Kurdistan. We would like you enjoy the visit and wishing you all the best here. We hope that you will have a nice time and nice visit, and we're hoping that you will gather some information also from people in Kurdistan. ڕەنگە زۆرتان ئاگادار بن کە کوردستان بەسەر 4 وڵاتدا دابەش کراوە. You may know that Kurdistan was separated between 4 countries. من لەسەر یەک بەشی بە پێی وەختێک کە دیاری کراوە بۆ ئێوە قسە دەکەم ئەویش ڕۆژهەڵاتی کوردستانە کە بە نێوی کوردستانی ئێران ناسراوە. I would like to talk about one part of Kurdistan, which is east of Kurdistan. ئێمە لە وڵاتەکەماندا ئاماری دەقیقمان لە حەشیمەتی کورد بەدەستەوە نییە.
We don't have any statistics about the population of the Eastern Kurdistan people. بەڵام بەپێی ئەو زانیاریانەی کە ئێمە هەمانە دەوری 12 تا 13 میلیۆن کورد لە ئێراندا دەژین. But with all information that we have, between 12 to 13 million people are living in East Kurdistan. کە 80% ئەو خەڵکە لە 4 پارێزگای کوردستاندا دەژین. Which 80% of them they live in 4 provinces of the East Kurdistan. باقی دیکەی لە شوێنەکانی دیکەی ئێران بڵاون. And the rest they are living in other part of Iran. کوردەکان زاراوەی جیاوازیان هەیە لەباری زمانیەوە، ئاینی جیاوازیان هەیە و هێندێک وردە کولتوری جیاوازیشان لەگەڵ یەکتری هەیە. We have different dialects, we have different religion, and some of us we have different also cultures. لە ماوەی 100 ساڵی ڕابردوودا حکوومەتەکانی کە لە ئێران لەسەر کار بوونە. In the past 100 years, the government that has been in charge in Iran, حکوومەتی کۆماری ئیسلامی و حکوومەتی پێشەویش حکوومەتی پاهلەویەکان، the Republic, the Islamic Republic, and before Islamic Republic, at the time of the monarchies, بەهێرشی فەرهەنگی، سەربازی، ئابووری و سیاسی، with the cultural attack, cultural, economic, and politic, ئەو پەڕی حەولی خۆیان داوە they tried کە زمان و کولتور و فەرهەنگی کوردەکان و باقی نەتەوەکانی کە پێکهاتەی ئێران پێکدێنن. They tried to wipe the language, the culture, and all of the other culture that the people living in Iran. ناسنامەکەیان و زمان و مێژوویان لەنێو زمانی فارسی و ئایینی شیعە بتوێننەوە. And they tried to put their language, their culture, and everything covered by the Persian language. ئەو ئایینی شیعە کە باسی دەکەم و زمانی فارسی لە یاسای ئێراندا بە ڕەسمی ناسراون و باقی زمان و فەرهەنگ و کولتورەکانی دیکە بە پێی سیاسەتی ئەو ڕێژیمە دەبێ لەنێو ئەو فەرهەنگە ڕەسمیەدا بتوێتەوە. The Shia that we are talking about, is that they try to wipe all of the other cultures in the Persian language and not give them any kind of legacy. ئەو سیاسەتی تواننەوە و هەروەها ئینکارکردنی ئەوانی دیکەی غەیری فارس. And they tried to deny all of the others except Persians. لە تەواوی ئەو ماوەی 100 ساڵەدا بەڕێوە چووە. They tried that in the past 100 years. لە ژێر دەسەڵاتی ئەو حکوومەتەدا under this government, نوعی پۆشینی جلوبەرگ، the way that we dress, خواردنەوە، eating, drinking, سەفەرکردن و بیرروبۆچوونی فەرمی حکوومەتی دیاری کراوە. travel and thought from the official government has been established. ئەوانەی شێوازی جیاواز لەو ڕەسمیاتەی حکوومەتی دەگرنە بەر. The people that those are who opposite of the culture of the regime, بە ئیتهامی قورس محاکمە دەکرێن، زیندانی دەکرێن و تەنانەت ئیعدام دەکرێن. they have been detained, imprisoned, and also executed. Executed.
پێکهێنانی حیزب لە حکوومەتی ئێراندا بۆ ئێرانیەکان قەدەغە کراوە. To establish a party in Iran for the people is forbidden. و لەو پەیوەندیدا حیزبی دێموکراتی کوردستانی ئێرانیش کە حیزبی ئێمەیە ناقانونیە و ئەوانەی کە لە چوارچێوەی بۆچوون و ڕێکخستنی ئەو حیزبەدا تێدەکۆشن لەژێر تاقیب و هەڕەشە و سزاداندان. It's out of the law for us as PDKI to be one of the official members, political parties in the country. بۆیە ئێمە وەک حیزبی دێموکراتی کوردستانی ئێران لێرە لە بەشێکی دیکە لە خاچی کوردستان کە لەژێر دەسەڵاتی کۆماری ئیسلامی ئێران نییە دەبینن. That's why we as Democratic Party of Iranian Kurdistan, we are here in the other part of the Kurdistan, which is not covered by the Iranian regime. حیزبی دێموکراتی کوردستانی ئێران لە ساڵی 1945 بنیاد نراوە. The Democratic Party of Iranian Kurdistan was established in 1945. ولو کاتەوە تاکو ئێستا لە بەرامبەر ئەو هەموو نابەرابەری زوڵم و سەرکوت و جیاییە کە بۆ خەڵکەکەی بەڕێوە دەچێ خەبات دەکا. And we have been fighting from that day since now with the suppression and oppression that we have had from the Islamic regime. لە پێناو ئەو خەباتەدا لەو ماوەیەدا Under this dignity, سێ لە ڕێبەرانی یەکەمی ئەو حیزبە لەلایەن حکوومەتەکانی تارانەوە 3 of our leaders from the Islamic Republic regime لە سێدارە دراون یان تەرۆر کراون. has been executed or they have been assassinated. بە هەزاران کەس ئەوەی کە پێتان دەڵم دەقیقە بە هەزاران کەس لە ئەندامانی ڕێبەرایەتی کادر و پێشمەرگە و ئەندامانی حیزبی دێموکرات لەو ماوەیەدا ئیعدام کراون، زیندانی کراون و یان لەژێر زەخت و زۆری حکوومەتەکاندا مەجبور بن وڵاتی خۆیان بەجێ بێڵن و ئاوارەی هەندەران بن. Thousands of people, our people, under this regime has been executed, has been arrested, imprisoned, and most of them they had to leave their country. بەدەیان جار بنکە و بارەگاکانی ئێمە لە خاچی هەرێمی کوردستاندا کە وڵاتێکی دیکەیە لەلایەن ڕژیمی ئێرانەوە بۆمباران و تۆپباران کراوە. Many times our headquarters, our refugee camps has been attacked by the Iranian regime in the soul of another country, which is Iraqi Kurdistan. کە لەو بۆمبارانەدا ژمارەیەک لە ژن و منداڵ و پێشمەرگەکانی ئێمە گیانیان لەدەستدا. In this bombardment, lots of our women, our members, they lost their lives. و بەشێکی بەرچاو لە بنکە و بارەگاکانمان وێران کران. And many of our headquarters has been destroyed. ئەو بۆمبارانە بەدوای کوشتنی کچە کوردێکی خەڵکی کوردستانی ئێران لە تاران ڕوویدا کە نێوی ژینا بوو. This bombardment was after killing a Kurdish girl in Tehran whose name was Jina Amini. پێما بێ زۆر لە ئێوە ئەو نێوەتان بیستووە. I think most of you have heard about her name. ئەو کچە کوردە لە تاران بە تاوانی ئەوەی کە سەرپۆشەکەی بە گوێرەی ئەو ئوسوولەی کە کۆماری ئیسلامی دیاری کردو بەسەردانەدا بوو دەستگیر کراو لەلایەن هێزەکانی سەرکوتکەری کۆماری ئیسلامی
جانیان لێستاند. This Kurdish girl, just because of hijab, was detained and arrested because she was just opposite of the regime. بەدوایەوەدا کوردستانی ڕۆژهەڵات ڕاپەڕی و سەراسەری کوردستان بەتایبەتی ژنان ڕاپەڕینێکی سەرتاسەریان لە کوردستان بە دژی ئەو کردەوەی ڕژیم دەست پێ کرد. After that, people in East Kurdistan, in many cities, they started protesting against the regime. لە ماوەیەکی کورتە ئەو ڕاپەڕینە سەراسەری ئێرانی گرتەوە. In a short time, this protest was covering all of the cities in Iran. و سنوورەکانی ئێرانی بڕی و لە وڵاتانی دیکەی دنیا لە بەشێکی زۆری ئوروپا و ئەمریکاش ئەو ڕاپەڕینە لەلایەن ئێرانیەکانەوە و تەنانەت بە بەشداری زۆر لە ئوروپایی و ئەمریکایەکان پەرەی گرت. This protest and kind of revolution was out of the borders. It crossed the borders, and in so many countries, European and American, the Iranians were against this and they were protesting. ئەو ڕاپەڕینە بە تێکۆشانی بێوێنەی ژنان و بەڕێوەبردنی لەلایەن ئەوانەوە دەستی پێ کرد. This revolution started with the significant amount of women and youth. و بە نێوی ژن ژیان ئازادی ناسرا. And it was named by Women Life Freedom. I'm sure they all know what Jinjian Azadi means. They all heard about that. هەموو ئەو ستەمانەی کە باسم کرد و زۆری دیکەش کە من لێرە وەختی ئینگۆ زۆر بەوە ناگرم تەنها بە خاتریەوەیە کە کورد داوا دەکا وەکو وڵاتانی خەڵکی وڵاتانی ئەو سەردەمە ئازادی هەبێ. All of this is because only the Kurds want to have freedom as many countries in the world. بتوانێ بەو جوورەی کە بۆ خۆی دەیەوێ شێوەی ژیانی خۆی دیاری بکە. To choose the way how we want to live. وڵاتەکەی ئاوەدان بێتەوە. To have our country more open. بەڵام ئەوانە لە نەزەر کۆماری ئیسلامی هەمووی تاوانێکی زۆر گەورەیە و نابەخشرێ لەلایەوانەوە. But these are all crimes from the Islamic Republic regime. بەڵام لەگەڵ هەموو ئەو زوڵم و زۆرەی کە ئیشارەم پێ کرد. But with all this oppression that I talked about, خەڵکی کوردستان بەتایبەت ژنانی کورد بە مافەکانی خۆیان شارەزان especially Kurdish women, that they know about their culture and what is right for them. و ئەو ستەمانەی کە بەسەریاندا سەپاوە خەبات دەکەن بۆ لابردنی. And the suppressors that has been on them, they are trying to get rid of that. ئێستا لە کوردستانی ئێران Now in Iranian Kurdistan, یەکگرتووی خەڵک, the unity of people, لەژێر کار و تێکۆشانی حیزبەکانی ئۆپۆزیسیۆنی کوردی ئێران, under the Kurdish parties and Kurdish political parties, oppositions, بەتایبەت حیزبی دێموکراتی کوردستانی ئێران, especially the Democratic Party of Iranian Kurdistan. خەباتێکی زیندوو, It's a live revolution, بەهێز و یەکگرتوویە. and with unity and dignity.
لە دژی ڕژیمی کۆماری ئیسلامی against the regime of the Islamic Republic, بۆ بەدەستهێنانی مافەکانیان. to gain our dignity. ئێمە تێدەکۆشین بۆ ئەوەی کە ئێرانێک حکوومەتێک لە ئێراندا بێتە سەرکار کە حقوق مافی دێمۆکراتیکی خەڵک و ئازادیەکانیان لەبەرچاو بگرێ. We trained for a democratic government in Iran, that the government should accept what is the human right, what is the right for people to live in there, لە دەستەڵاتدا بەشدار بێ. to be involved in politics, حکوومەتێکی سێکۆلار in a secular government, نەک حکوومەتێکی ئاینی جا هەر ئاینێک بێ. not a kind of religion government. ئەوە وەزعی ئێمەیە لە کوردستان، لە کوردستانی ئێران. That's our situation in Iranian Kurdistan. باقی نەتەوەکانی دیکەی ئێرانیش The rest of the nations in Iran, the rest of the nation in Iran has multiple national people, nationalities. وەکو نەتەوەی عەرەب، بەلوچ، like Arab nations and Baluchi nation, تورکمان، Turk. هەموو ئەوانە وەکو کورد لەژێر ستەم و نابەرابەریدان. All of them, like Kurds, they have been oppressed by the Iranian regime. و ژمارەیەکی یەکدار زۆر لە چالاکانی سیاسی و ڕووناکبیرانی ئێرانی لە دژی ئەو حکوومەتە تێدەکۆشن. And a significant number of Iranian activists are trying for as an opposition in Iran. ئێمە هیوادارین کە هەموو خەڵکی ئێران، ئازادیخوازانی ئێران، هەمومان پێکەوە بتوانین ئەو حکوومەتە بگۆڕین و حکوومەتێک کە دڵخوازی خەڵکە بێتە سەرکار. We all, as the Iranian, we're hoping to get rid of the regime and have a regime change and have a democratic government that we have freedom in. من لەوە زیاتر وەختان ناکرم، پێم خۆش بوو لەو شتە سەرەتایانە لە ئێران و ڕۆژهەڵاتی کوردستان ئاگادار بن. I don't want to take your time more. I just wanted to give you some information about what is happening and what has happened in Iranian Kurdistan. باقیەکەی دیکەی وەخت بۆ ئێوەیە ئەگەر پرسیارێکتان هەیە، پێشنهادێکتان هەیە، ئامادەین جۆلێ بگرین. The rest of the time is for you, and if you have any questions or any comments, you're more than welcome. Thank you for inviting us and for organizing this study visit to East Kurdistan. And we are glad here to have a delegation from several parts of the world, from Middle East, from Europe, from Asia, from Latin America. And it's important for all of us to know in deep the current context in East Kurdistan. زۆر سپاس بۆی کە ئێوە ئێمەتان دعوت کردو لەو بۆنەیەدا. ئەمڕۆ ئێمە زۆر خۆشحاڵین کە زۆر وڵاتە جیاجیەکانی دنیاوە، وەکو وڵاتانی ئاسیایی، وەکو وڵاتانی ئەوروپایی، وەکو وڵاتانی ئەفریقایی لێرە بەشدارین. Thank you for Mr. Mustafa for giving us an overview about the main challenge and battle during the recent period. زۆر سپاس بۆ بەڕێز کاک مستەفای هیزری کە هەندێک زانیاری زۆر بەسوودی دا بە ئێمە لەو ماوەیەدا. And today we don't have only a moment of reflection, but also an opportunity for developing a deep exchange and a dynamic platform for cooperation, discussing the political future and perspective. ئێمە ئەوڕۆ لێرەین کە زۆر بابەتی جۆراوجۆری سیاسی باز بکەین، بابەتی کولتوری، و خۆشحاڵ دەبین کە ئێوەش بەشدار بن.
And also, you highlighted a key element, which is the involvement of youth and women in this battle. باسی بابەتێکی زۆر گرنگتان کرد کە سەبارەت بە بەشداری ژنان و لاوان بە تایبەتی لەو شۆڕشەدا. And from Iusy perspective, we are here to cooperate more in order to empower such key actors. لەلایەن ڕێکخراوی ئێمە هەمیشە ئامادەین کە هاوکاری ئێوە بکەین. And we stand, all of us, we stand in solidarity with the East Kurdistan to have self-determination, sovereignty, and to live in dignity and with unity. ئێمە وەکو ڕێکخراو هەمیشە لەگەڵ ئێوەین و ئامادەین هەمیشە یارمەتی ئێوە بکەین بۆی کە وڵاتی خۆتان هەبێ و ئازاد تێدا بژین. Thank you again, and I'm sure that we will have a fruitful discussion and exchange about the main context and cooperation. زۆر سپاس و من دەزانم کە ئێمە کاتمان دەبێت کە لەگەڵ یەکتر قسە بکەین و گۆڕینەوەی بیرڕا بکەین. Thank you so much. Thank you, Mr. Secretary General Mustafa Hajiri. Thank you for this invitation. It's an honor to be here. And we also would like to thank Bishawa, our Secretary General from our member organization. زۆر سپاس بۆ بەڕێز مستەفا هیجری بە تایبەتی بۆ بابەتانێکی هێنایە پێشەوە سپاس بۆ سکرتێری ڕێکخراوی لاوانیش پێشەوە عەلیپور. It is our responsibility to be here, and we are very happy to have the honor to be here and to be an international platform for you, for your people, for your organization, and for your party. ئەوە ئەرکی ئێمەیە وەکو ڕێکخراوێکی جیهانی کە لێرە بین بەشدار بین لە باس و بابەتەکان و بە هەموو شێوەیەک یارمەتی ئێوە بدەین. We have organized this study visit to understand, to have a better understanding of what is happening on the ground. But I must say that even if we are not physically present as you see, we always have had a very clear position when it comes to the Kurdish case, to the Kurdish people, to oppressed people. And there is no any difference in any people from Iusy's perspective. All people deserve the same rights. All people have their right to self-determination and to sovereignty. ئێمە و سەردانەمان بۆیە ڕەخستەوە بۆی کە وەزعیەتی ئێوە بە تایبەتی کورد لەو ناوچەیەدا ببینین. ئێمە دەزانین کە وەکو ڕێکخراو ناتوانین هەمیشە لە ناوچەکەدا بین، بەڵام زۆر گرینگە بۆ ئێمە کە سەردانی ئێرە بکەین، بزانین وەزعیەتی ئێوە چۆنە و هاوکارتان بین لە ئێستادا لە داهاتوودا و ئێمەش هاوکارتە دەمین بۆی کە ئێوەش بە ئامانجەکانتان بگەن. Be it any people in the world, the Kurdish people, the Palestinian people, or any people around the corner of the world. We are an organization that is represented in 110 countries, and we have over 160 member organizations. ئێمە وەکو ڕێکخراوێکی جیهانی لاوان کە زیاتر لە 100 وڵات بەشدارن تێیدا و زیاتر لە 160 ڕێکخراومان هەیە. بۆ نمونە هەموو خەڵکێکی دنیامان هەیە، وەکو کورد، وەکو فەلەستینیەکان و وەکو خەڵکانی تر. And as I was saying, we have a very clear position when it comes to the Kurdish people, and I'm also very thankful to our member organization and to the regional coordinator for their tireless work of addressing the issues. And during the last Congress, we had a very clear stance, and we adopted a resolution to be physically present here, to be the voice for the Kurdish people in international platforms, but also to hold the perpetrators, to hold the Iranian government accountable for their atrocities against the Kurdish people. ئێمە زۆر سپاسی ڕێکخراوی ئێوە دەکەین، بە تایبەتی لە کۆنگرەی پێشوودا قەتەعنامەیەک هەبوو سەبارەت بەوەی کە ئێمە سەردانی کوردستان بکەین و ئێمە بۆیە هاتوونەتە ئێرە کە لە پێشەوەدا وەزعیەتەکە ببینین و ئەوەی پێویستە ئێمە بیکەین بۆ ئێوە کە بە ئامانجەکانتان لە کوردستانی ئێران بگەن. But we unfortunately also know that the oppression doesn't stop with the Iranian government. We see the oppression by the Turkish government, by the Syrian government, and also the Iraqi government. ئێمە دەزانین کە کورد بە تایبەتی زەختی زۆری لەسەرە لەلایەن ڕژیمی ئێرانەوە، لەلایەن ڕژیمی تورکیاوە و لەلایەن ڕژیمی سووریاوە هەروەتر.
And as I was saying, it is we are here with a big delegation from different parts of the world, as our president was also mentioning. And these people are young leaders in their respective countries, and we want them to go back to their countries and address the issues and be the voice for you, for your people. أن هر وكو باسم كرت إما وكو رخلاوكي جورا وكو ننراتي رخلاوكي جورا هاتونا تيرا بويكا باسو بابا كان لنزيكا وبين وأوانش هر وكو شون لدا هاتودا دبنا سركرداتي ولاتا كان لولاتي خوان بس نونا ولاتي خوانو أو باسو بابا تانا بينا بيشي بولاتا كان. So I think we can talk endlessly about the challenges and the hardships that you as Kurdish people are facing, but I also believe that we need to talk about solutions. And those solutions are there. There are solutions that are written on black and white. I don't know if you have heard of the Treaty of Sèvres or the Treaty of Lausanne, which give a solution for not only the Kurdish people, but also other people to have their right to self-determination, to have sovereignty, and to bring peace and stability in this region, because unfortunately this is a region of so much conflict, wars and challenges for different minorities, as was also said before. اما دزانم که بداخوا اگر من هر سبارت به کشکانی کرد باس بکن قد کوتای نایه او اند زوره براستی زورشت من بینیوه و بتعبد لاستادا او شتی که دگذره لپیشتر دا لپیمان نامه لوزان دا کت گذراوه سبارت بوی که ایوه ولاتی خوتان هبه. And as we speak about political solutions, I think it is us, and it is our responsibility to convince governments to address these issues, and also to find the political will to have very tangible and concrete solutions for people like the Kurds, and to give them the sovereignty and the rights as every other people that they deserve. إما براسي زانين كدبي جالوي كباز لكيشة كام كين دبي رجع حل شيء ببينوا ورجع حلانش أوي كبزانين ترجع كي تارسري أشتيانه هي لقال دولتاني دورو برتان كبتوانين رجعوا شونك بينوا بويكا إيوه هم ولاتي خوتان هبه وهم بتوانن بجدار بن لسياسة ولاتك تاندا. I would like to stop here. I would like to thank you again for this hospitality. I'm also proud that we have this delegation with us from Iusy, and I would suggest that we can give the floor to our delegates. And I look very much forward, as I was saying, to also speak about tangible actions that we can take as Iusy, as member organizations. And I would also like to thank our member organization, DYUEK, for organizing this. Thank you so much, Kamal. من ليرة دم هواك كتاي بخص كانم بينم بلام بهم شيء هاوكاري تاندكين بهر شيء كي كبتوانين بمن هي بواقعية هاوكاري بين نهر قصيك بك بمن هي بيكين استاش من سباسي رخلاوة كتاندكم بوي كميوان داري ايمي كردوا ليرة وكو رخلاوة كي جهاني لاوان واستاش دم هواك ما يكبدم برئيس سيف برئيس سيف أقيل فايس بريزيدنتا زيجري سروكا للرخراو ولكارباري روشلاتي ناورازدا بريزيان بريوي دبا. Hi everyone, and thank you, Mr. Mustafa, for the kind hospitality, and for all the leaders from the party, from your party, respective party, and also we have a special thanks for the youth organization, the DYUEK, Peshawar, Kamal, and also all the comrades there for also your kind hospitality. من دم هو سپاسشی تایبەتی ئێوە بکەم سپاسێکی بەڕێز مستەفا هیزری بکەم بۆ وتەکانی و بە تایبەتی حیزبەکەی حیزبی دێموکراتی کوردستانی ئێران و هەروەها ڕێکخراوەکەتانە وەکو ڕێکخراوی لاوانی دێموکرات و ئەو کەسانی کە لێرە ئامادەن. I don't want to repeat what President Hind and also the Secretary General said, also Sarine, but I wanted to emphasize one thing, that me as Palestinian, I understand the struggle of the Kurdish people very well, because we as people, we have also the same dream to have a sovereignty, to have a dignity, to also live in peace, and to have our inalienable rights achieved. So
me personally, on a personal level, I really understand this struggle that you are having in East Kurdistan and also in all Kurdish regions. من نام زۆر قسە بکەم و قسەکانی بەڕێز سەرۆکی ڕێکخراو هێند یان سارینە وەکو سکرتێری گشتی دووپات بکەمەوە بەڵام من وەکو خۆم کە خەڵکی فەلەستینم زۆر بەباشی ئەو بابەتە دەبینم دەزانم کە ئەو زەختەی کە لەسەر ئێوەی کورد هەیە چۆنە ئێمە لە نزیکە ئەو بابەتەدا دەبینین و زۆر زۆریش لە مێژە کە ئاگادارین کە ئێوەش وەکو کورد لە چ زەختێکن. And from there, it was a personal responsibility, but also a collective responsibility for us as an organization to be committed to the rights of the Kurdish people, but also like to our comrades, the member organization, to be their voice and to echo their voice also on an international platform, to have their aspirations and have their needs and have their dreams and have their vision heard by everyone. ئەوە ئەرکێکە لەسەر شانی ئێمە وەکو ڕێکخراوێکی نێودەوڵەتی کە ئێمە بین ئێرە سەردانی ئەوە بکەین لە نزیکەوە بابەتەکان ببینین و بزانین چ دەگوزێرە لێرە و هەروەها ئامادە بین بۆی کە هاوکاری ئێوە بکەین بۆی کە بە ئاواتەکانی خۆتان و ئامانجەکانی خۆتان بگەن. Because for us, the aggression of any kind of regime, whether the Iranian regime against the people of Kurdistan in Iran and also here, it's actually a target on the humanity, a target on also like comrades, a target on a people that they believe or been fighting for hundreds of years for their freedom and to have a peaceful life and a sovereignty and also an entity that they want to live in peace. So your struggle is our struggle and it's a mutual struggle for all of us in Iusy, but I think it's also for all the freedom people in the whole world. Thank you. ئەو چەوسانەیە کە هەیە لە دنیادا لە ڕژیمەکاندا بەتایبەتی ڕژیمی ئێران بە ڕژیمی دیکە بابەتێکە کە بەڕاستی ئێمەش پێی ئاشناین و دەزانین کە چ دەگوزێرە لێرە و ئێمە دەمان هەوێ کە دەنگی ئێوە بین هەموو کاتێک و یارمەتی ئێوە بدەین و سپاس بۆ وەختەکەی کە داتان بە من. Okay, I will continue in English so the comrades could understand. I am really great, I'm really happy to be here because when the Jina rebellion happens in the Iran, I was elected in the Bakur, I was a university student and زۆر سپاس کە من لێرە من لە باکووری کوردستانە و نێ من ڕێزانە من لە باکووری کوردستان و لە دەم پارتیەوە هاتوومەتە ئێرە. And during the Jina rebellion, I was a university student in Bakur and I was having less information about the Rojhelat Kurdistan. At the time of the Jina revolution, I was living in Bakur and I haven't had many information about what was going on in Iranian Kurdistan. And it was a topic of self-critique for us because it's a part of the Kurdistan, but we have less information about it. دیارە ئەو بابەتێکی زۆر زۆرینگیگە چونکە سەبارەت بە کوردستانە دیارە ڕۆژهەڵاتی کوردستانە بەڵام ئێمە زۆر زانیاریمان لەسەری نەبوو. And in that day I promised myself an organization I will learn more about Rojhelat Kurdistan. و لەو ڕۆژەوە من بڕیارمدا کە زۆر زیاتر بزانم سەبارەت بە کێشەکانی کە لە کوردستانی ئێران هەیە و زیاتر زانیاری وەرگرم. It's a great chance here to learn more about Rojhelat Kurdistan. و ئەوە زۆر هەلێکی باشە کە من فێر بم لە ئێوە و زیاتر بزانم سەبارەت بە ڕۆژهەڵاتی کوردستان. Actually, I have two questions. دوو پرسیارم هەیە. The first one is about we know in the Middle East there is now a third world war is going on. یەکەمیان ئەوەیە کە ئێمە دەزانین کە لە ڕۆژهەڵاتی ناوەڕاست ئێستا شەڕێک هەیە دەتوانم ناوی بنێم شەڕی جیهانی سێهەم. And we know that after the collapse of Ba'ath regime in Syria, the international forces are preparing to intervene to Iran. ئێمە ئەوەی دەزانین کە لە دوای ڕۆخانی ڕژیمی بەحس و ڕۆخانی ڕژیمی پاشایی. And we know that, as also Mr. Öcalan defines, these processes are like the chaos windows that could help the people as well. و ئێمە دەزانین کە کورد دەبێ حتما بەشدار بێ و بزانێت کە چی دەکات لەو شەڕەدا. And what do you think of that it could be helpful for the Iranian Kurds at that chaos window? ئێوە پرسیارەکە ئەوەیە کە نەزەری ئێوە چێ سەبارەت بەو شەڕەی کە لە ناوچەدا دێتە گۆڕێ. And the second question, as they know, Mr. Öcalan made a call in 27th of February. هەر وەک دەزانن کە بەڕێز ئۆجەلان پەیامێکی هەبوو لە مانگی فێبروواریدا. With the name of the Peace and Democratic Society. لەژێر نێوی پیس و کۆمەڵگەیەکی دموکراتیکدا.
And also in one of the last meetings, he was really curious about Roshalat. لآخرین میتینگێکدا کە هەیبوو ئەو زۆر پێی خۆش بوو کە سەبارەت بە ڕۆژهەڵاتی کوردستان بزانێ لە بارودۆخیوێ. And he was really curious about how Nowroz passed in the Roshalat. و پرسیارەکەی ئەوە بوو کە نەورۆز لە ڕۆژهەڵات چۆن بوو، چۆن گوزەرا. And my question is how they see this call of peace and democratic society. پرسیارەکەی من ئەوەیە کە ئێوە ئەو پەیامە کە پەیامی ئاشتیە چۆنی دەبینن و نەزەری ئێوە چیە لە کۆمەڵگای خۆماندا. And how was Nowroz in the Roshalat? ئەوە پێم خۆشە کە سەبارەت بە نەورۆز بزانم کە چۆن بوو نەورۆز لە ڕۆژهەڵات. And thank you, and also wish, like we know we are meeting not in Iranian Kurdistan or Turkey Kurdistan because of the danger, and I hope in one day we will meet to each other in Iranian Kurdistan and also in Turkey Kurdistan. ئێمە بە بۆنەی هەڕەشەکانی وڵاتی تورکیا و سووریا و ئێرانەوە ناتوانین هەمومان لە شوێنێک کۆبینەوە، بەڵام هیوادارم کە ئەو ڕۆژە بێت کە ئێمە بتوانین هەمومان لە شوێنێک وەکو کوردستان و بە تایبەتی لە ڕۆژهەڵاتی کوردستان کۆبینەوە. ناوم ئاریانم، زۆر سپاس کە ئەتوانم هاتم بۆ ئێرە، زۆر خۆشحاڵ بووم. من ئیشی لە حیزبی دێموکراتی لاوانی سوید SSU. دوو پرسیارم هەیە، بەس کە کوردیەکانی من زۆر تەواو نەبوو، بە ئینگلیزی باشترە. So the first question is, how are you working on the ground in the Kurdistan, Iran? Since now I assume you're in exile here. And the second question is, do you work with other... Can I go with the first? یەکەم پرسیارم پێم خۆشە کە بە ئینگلیسی پرسیارەکەم بکەم بۆی کە زۆر ڕاحەتتر بم. یەکەم پرسیارم ئەوەیە کە ئێوە وەکو حیزبی دێموکرات لەسەر ئەرزی واقعی ڕۆژهەڵاتی کوردستان چ دەکەن، چ کار و چالاکێکتان هەیە، پێم خۆشە سەبارەت بەوە بزانم. And the second one is, if you work with other minorities such as Baluchis and Turkmens to overthrow the regime to get a change in the country. پرسیاری دومیش ئەوەیە کە ئایا ئێوە لەگەڵ کەمینەکانی دیکە وەکو بەلوچ و ئەوانە هیچ بابەتێکتان هەیە پێکەوە هاوبەشێکتان هەیە کە بتوانن کە ئەو دەسەڵاتە لە کۆماری ئیسلامی بستێندرێ و نەجاتیتان بێ لەژێر ئەو دەسەڵاتەدا. سپاس بۆ قسەکانی بەڕێزان پرەزیدنتی یەکیەتی لاوان و هەروەها سکرتێری گشتی، و سپاس بۆ پرسیارانەی کە بەڕێزان کردیان لە پەیوەندی لەگەڵ مەسەلەی ئەو شەڕەی کە لە ناوچەدایە. ئێمە دەگەڵەوەی کە لایەنی زۆر تووشی ئەو شەڕە بوونە، بەڵام جەوهەر و ئەساسی ئەو شەڕە بە نەزەری ئێمە لە پێش هەموو شتێکدا دەگەڕێتەوە سەر ڕژیمی کۆماری ئیسلامی ئێران. Thank you for Hand, the president of Iusy, and Sarine as the Secretary General for their speech, and thank you for all the questions. Thank you, Saif, also. And I want to address about the question that in the middle of the war in the region, and as we know, there are lots of pressures around the region from other countries. کۆماری ئیسلامی ئێران یەکێک لە سیاسەتە گرنگەکانی ئەوەیە کە بە قەولی بخۆیان دەڵێن شۆڕشەکەیان هەناردە دەکات، یعنی شۆڕشی کۆماری ئیسلامی ئێران دەینێرێ بۆ وڵاتانی دەرەوە. But I want to talk about Iran specifically, and the Iranian regime. They're trying to spread their revolutions towards the other countries or especially the neighbor countries. و بەو شێوەیە دەستێوەردان دەکا لە نێو وڵاتانی دیکەدا بۆ ئەوەی کە بتوانێ بە گۆڕینی دەسەڵاتەکان سیستمێکی وەکو ئێستا لە کۆماری ئیسلامی هەیە لە نێواندا پێک بێنێ. And this is how they want to involve in other countries' governments, and they want to establish a government same as themselves, that is right now in Iran. ئەو سیاسەتە نەتیجەکەی
ئەو کێشە و گرفت و شەڕ و وێرانەیەکی بەردەوامە کە لە خۆرهەڵاتی نێوەڕاستدا درێژەی هەیە و بەداخەوە ئێمە پێمان وابێ هەتا کۆماری ئیسلامی ئێران لەسەر دەسەڵات بێ ئەو کێشەیە بنەبڕ نابێ کۆتایی نایە. The result of this intervention from the Islamic regime is that we always have had war in the region, and I'm sure as long as the Iranian regime is there, the oppression, the war in the region, and the instability in the region will be there. سەبارەت بە خەبات و تێکۆشانی کوردەکان لە بەشەکانی دیکە ئێمە بە خەباتی خۆمانی دەزانین و پشتیوانی لێ دەکەین لە ویست و داخوازی خەڵک و خەباتی ڕەوای هێزەکانی کورد لە بەشەکانی دیکە. About other activities in other parts of Kurdistan, we think that is also our activities, and we see that we are also involved in this situation with them. وَلَقَلْ هَمُو حِزْبَكَانِ بَشَكَانِ كُرْدِستان إِمَا بيوندي دوستانمان هيا. And with all of the parties in different areas of Kurdistan, we have communication with all of them. سەبارەت بە پەیامەکەی بەڕێز و جەڵان ئێمە لە بەیانیەی حیزبەکەماندا ڕامان گەیاند کە ئێمە پێشوازی دەکەین لە پەیامی بەڕێز و جەڵان و هیوادارین ئەو پرۆسەیەی کە دەستی پێکردووە لە تورکیا لە پەیوەندی دەگەڵ دیاریکردنی چارەنووسێکی عادڵانە بۆ کوردەکانی ئەو بەشە هەمڕا بێ. And about the message of Mr. Öcalan, as we have released a statement about this, we are actually hoping for stability in the region. We're happy for the Kurds in Turkey to gain the freedom, what they want, and we are looking forward also, and we are happy to hear about a peaceful resolution. نەورۆز لە ڕۆژهەڵات نەورۆزی ئەو ساڵمان لە ڕۆژهەڵات ڕەنگێکی سیاسی تەواوی بەخۆیەوە گرت. Nowruz this year in Rojhelat was completely different, and it was kind of like a political Nowruz in the areas of eastern Kurdistan. ئەو ڕێوڕەسمانەی کە لە کوردستان لە سەراسەری کوردستانی ڕۆژهەڵات بەڕێوەچوون لە شایە و هەڵپەرچە و یەکگرتووی خەڵکەکە لەژێر چاوەدێری و ئۆرگانیزاسیۆنی ڕێکخراوە مەدەنیەکان پێکات بوو. About Nowruz in Kurdistan, which there were many events all across the cities of Kurdistan. People were dancing, and it was organized by the different kind of organizations and activities in the country, inside the country. حیزبی دێموکرات دەوری ئەساسی هەبوو لە پێکهێنانی ئەو ڕێوڕەسمانەدا. We as PDKI, we had a significant role for the events that happened for Nowruz in eastern Kurdistan. کۆماری ئیسلامی ئێران چەند مانگ پێش نەورۆز بە هەڕەشەکردن بانکردنی خەڵک و چالاکانی سیاسی ویستی پێشی ئەو بۆنە و ڕێوڕەسمانە بگرێ. The Iranian regime, a few months before Nowruz, they tried to stop these events, they tried to arrest people, and they tried to scare people to not celebrate Nowruz. بەڵام خەڵک خۆراگریان کرد بۆ مەراسمەکانی خۆیان بەڕێوە برد کە ئێستاش ژمارەیەک لە چالاکانی کە ئەو ڕێوڕەسمانەیان تەرتیبدا بوو لە زینداندان. And Kurdish people, they were really strong, and they organized very well the events for Nowruz.
And after this Nowruz, we see that lots of the organizers and people are arrested and they are in prison. سەبارەت بە پرسیاری دیکە ئەوەی کە پرسیار کرا کار و چالاکیمان لە کوردستان چۆنە ئێمە چالاکیەکانمان لە کوردستاندا بە شێوەی نەهێنیە. About our activities, our party activities, the question that how is our situation and activities on the ground in Eastern Kurdistan, I want to tell you that it's all secret. We do it secretly. ئێمە ئێستا تێکۆشانی تەشکیلاتیمان هەیە کە خەڵکەکەمان ئۆرگانیزە دەکەین. We are organizing, we have different committees, organizing committees here that we organize people over there in the country. سەرەڕای ئەوەی کە ڕێژیمی کۆماری ئیسلامی وەک پێشتر باسم کرد خوێندن بە زمانی کوردی و زمانەکانی دیکەی غەیری فارسی خەدەغە کردووە، بەڵام ئێمە توانیومانە لە نێو کوردستانی ئێراندا لە ڕێگای ڕێکخراوە مەدەنیەکاندا فێربوونی زمانی کوردی بە منداڵان و گەورە ساڵان فێر بکەین، ئاموزش بدرێن و زمانی خۆیان لەبیر نەچێتەوە. As I talked about that people in Iran, from the Iranian regime, they cannot study like as Kurds, as Baluchis and other people. They can accept Persians. They cannot study in their language. But we, as PDK, as the party, we had a significant role by organizing some of the organizations, like internal organization, to study the Kurdish language. بواری دیکەی تێکۆشانی ئێمە تێکۆشانی ڕاگەیاندنە، دەستگای ڕاگەیاندنی ئێمە بە ڕۆژنامە، بە ماڵپەڕی ئینتەرنێتی و هەروەها تەلەڤیزیۆنێک بۆچوون و ڕای خۆمان لە نێو خەڵکەکەماندا بڵاو دەکەینەوە. The other ways of our activities is by TV, by newspaper, by social media in our media department, and that's how we can manage our activities and announce what is going on and organize people in the country. لە دەرەوەی وڵات لە ئەوروپا و لە وڵاتی ئەمریکا خەڵکی ئێمە سازمان دراون کاری لە چالاکیەکانی تەشکیلاتی و ئۆرگانیزاسیۆن و هەروەها لە پەیوەندیگرتن لەگەڵ وڵاتانی دەرەوە تێدەکۆشن. And apart from that, we have also abroad committees, especially in Europe and US, in many countries. We have different committees that we are organizing activities over there, and we have lots of members. سەبارەت بە پرسیارێک کە ئێمە پەیوەندیمان لەگەڵ لایەنەکانی دیکەی نەتەوەکان لە ئێراندا چییە؟ ئێمە هاوپەیمانیەکمان هەیە لە نێوان کورد و عەرەب و بەلوچ و تورکمەن و تورک لە دەرەوەی وڵات پێکمان هێناوە. About the relation between the minorities in Iran as Baluch, Turkmen, Arabs and Kurds, we have a central committee abroad. و لەگەڵ ئەوان کاری هاوبەش و بەرنامەی هاوبەشمان هەیە بە دژی ڕژیمی کۆماری ئیسلامی ئێران. And we are cooperating with each other against the Iranian regime, and we have many activities. پێم خۆشەوەتان عەرز بکەم کە ئێمە سیاسەتی ئێمە بە نیسبەتی مەسەلەی فەلەستین هاودەردیە بە نیسبەتی ئەو خەڵکەی کە دەبینین کە ئاوارە دەبن دەکوژرێن وڵاتەکەیان وێران دەبێ. Thank you for the answer, and I want to tell you from our point of view in the party towards Palestinian people,
It's that we are in solidarity with Palestinians, and we see and we are unfortunate that people are dying over there in Palestine. سیاسەتی ما سیاسەتی ڕسمی و ڕاگەیاندراوی ئێمە ئەوە بووە کە ئێمە بۆ کۆتایی هێنان بەو بەدبەختی و عەزیەت و ئازارەی کە خەڵکی فەلەستین دەیگێڕن ئەوەیە کە دوو حکوومەتی فلسطین و ئیسرائیل بە شێوەی ڕسمی لە تەنیشت پێک بێن و پێکەوە بتوانن پێکەوە بژین و پێکەوە پەیوەندیان هەبێ. Our official policy towards the situation in Palestine is that we think that a two-state solution would be a good idea, that both Palestinians and Israelis can live together in peace. و ئارەزوو دەکەین کە بۆ کۆتایی هاتنی ئەو هەموو شەڕ و ماڵوێرانیە کە دەیان ساڵە بەردەوامە ئەو سیاسەتە لەلایەن ڕژیمی ئیسرائیلیش قبول بکرێ و فلسطین حکوومەت و دەوڵەتی ڕسمی خۆی هەبێ. We are hoping for a peaceful resolution in the region, and we are hoping for the Palestinians also to have their sovereignty and their country as a neighbor with Israel. و بەو شێوەیە بەهانەی حکوومەتی کۆماری ئیسلامی ئێران و وڵاتانی دیکەی وەکو کۆماری ئیسلامی ئێرانیش کە بە لەژێر ناوی پشتیوانیکردن بەرژەوەندی خۆیان بخەنە پێش و ئەو شەڕ و وێرانی و برسێتیە لە مانتەقەدا درێژە پێ بدەن. And we want all the people, all the government in the region to fight for peace and against the regime in the region, and find a solution and try to have a peaceful region. Yeah. It's a very brief one. Thank you very much for your hospitality. It's an honor to be here, and please rest assured that we will transfer everything that we saw back in our countries. زۆر سپاس بۆی کە میوانداری ئێمە دەکەن و دڵنیابن کە ئەو شتانی کە لێرە باز دەکرێت ئێمە دەیگوازینەوە بە وڵاتەکەی خۆمان. I come from Cyprus. 37% of our island is still under occupation by Turkey. When they invaded, ever since they invaded in 1974. So we understand your struggle, we understand your purpose, and I know like we will never fighting until our island is free. You will never stop fighting as well, and thank you for this visit once again. Thank you very much. من وەکو خەڵکی قبرس 37 لەسەتی قبرس داگیر کراوە لەلایەن تورکیاوە لە ساڵی from 74, right? From 70 لساڵی 1974 و ئێمەش وەکو ئێوە هاوخەمی ئێوەشین کە دەزانین کە ڕژیمی ئێرانیش چۆن داگیری کردو وڵاتەکەی ئێوە و هیوادارین کە لە ماوەیەکی زۆر کووردا بە ئامانجەکانمان بگەین. In solidarity. ئێوە لە قبرسی شمالین وا دیارە. North Cyprus, right? The North Cyprus is occupied, yeah. لەسەڵاتی تورکیەدایە. Yes. من ئاخرین قسەم ئەوەیە کە داوام ئەوەیە کە ئێوە لە گەڕانەوەدا وەکو سۆفیا کوتی ببنە دەنجی ئەو ستەم و ئازارەی کە خەڵکی خۆرهەڵاتی نێوەڕاست بە تایبەت خەڵکی کورد لەژێر زوڵم و زۆری کۆماری ئیسلامی ئێراندا دەیچێژێ. For the last thing that I want to mention is that I would like you all as Sophia to take and be our voice when they go back to their countries and see and explain what is happening, the situation in Iran. خەباتی ما لە دژی ڕژیمی کۆماری ئیسلامی دەواقەدا خەباتە بۆ ئازادی و دژی کۆنەپەرستی. We are fighting for freedom in Iran, inside the country. پێما خۆشە کە ئەوروپاش هاودەنگمان بێ
پشتیوانمان بێ لەو شەڕەدا. And we would like to have other countries on behalf of us and cooperate with us also. ئیتمینانتان پێدەدەم کە دنیای بەبێ کۆماری ئیسلامی ئێران دنیایەکی زۆر خۆشتر لەوەی کە ئێستا هەیە دەبێ، بەتایبەت خۆرهەڵاتی نێوەڕاستێکی خۆشترمان دەبێ. I'm sure that we will have a peaceful world without Islamic Republic. هیوادارم ئەو دەنگەیمە لە ڕێگای ئێوەوە بە وڵاتەکانتان بگە. And I'm hoping that our voice will be taken to your countries and please be our voice. جارێکی دیکە بەخێراتندا دەکەم، سپاسان دەکەم بۆ ئەوەی کە سەردانی یەکیەتیی لاوانی حیزبی دێموکراتتان کرد. Once again, I would like to welcome you again and thank you that you have visited us here, especially DYUEK. ئێوە لاوەکان هێزی یەکلاکەرەوەن لە هەموو دنیادا. You youth are the main point in the world. بۆیە لەو هێزەی خۆتان بۆ بەرفراوانکردنەوەی ئازادی، سڵح و ئاشتی لە دنیادا و بەتایبەت لە خۆرهەڵاتی پڕ لە شەڕ و شۆڕدا درێژە بدەن. And please use this unity as youth to have a peaceful world. Thank you all. Thank you all again. And especially in the Middle East. ئەمە دەستخۆش بۆ هەموو لایەک. Thank you all. وەکو یەکێتی لاوان و وەکو حیزبی دێموکرات تەندیسێکمان ئامادە کردووە کە پێشکەش بە بەڕێز پرزیدنت و سکرتێری گشتی بکەین. As the Democratic Youth Union of Eastern Kurdistan and on behalf of PDKI, we have prepared something for the President of Iusy and the Secretary General, and we would like to give it to them. داوا دەکەم کاک مستەفا تەشریف بێنێ و پێشکەشیان بکات لێرە.